Пирӗн ентеш Алексей Шлямин Раҫҫей шайӗнчи парус спорчӗн чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Питӗр хули ҫумӗнчи Финн кӳлемӗшӗнче пулса иртнӗ ӑмӑртӑва 25 экипаж хутшӑннӑ. Яхтсмен Балти тӑрӑхӗнчен таврӑнсан эпир те унпа тӗл пултӑмӑр. Алексей Шлямин парус спорчӗпе 35 ҫул кӑсӑкланать ӗнтӗ. Вӑл шыв ҫийӗн ҫӗр ҫинче утнӑ евӗрех ҫӳрет. Ӑмӑрту ҫӗрлеччен пыни те спортсмена хӑратман. Раҫҫейри чи лайӑх яхтсменсен шутне кӗресси Алексейӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ пулнӑ. Халӗ вара вӑл пурнӑҫланчӗ. Ӑнӑҫлӑх вӑрттӑнлӑхӗ ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме пӗлнинче. Мӗншӗн тесен пӗччен парус регаттинче ҫӗнтереймӗн. Пирӗн ушкӑн тӑватӑ ҫынран тӑрать. Эпир питӗ туслӑ. Мӗншӗн тесен ҫӗнтерӳ кашнинченех килет. Сӑмахсӑрах ӑнланатпӑр пӗр-пӗрне. Кассӑн-кассӑн ҫил парӑса ҫапса пӗр сехетре 15 километр хӑвӑртлӑхпа илсе каять. Ҫил мӗн чухлӗ вӑйлӑрах, спортсменӑн вара унран та вӑйлӑрах пулмалла. Тӳлек ҫанталӑкра ҫил тухма пултарнине пӗлме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ку спорт тӗсӗ кӗлеткесемсӗр пуҫне ӑс-тӑнне те ҫирӗплетме пулӑшать. Алексее вара ҫил тухма пултарни нихӑҫан та хӑратман. Вӑл парӑспа тӗрлӗ юханшыв тӑрӑх ҫӳренӗ. Ладога кӳлли, Балтипе Хура тинӗссем. Больше всего, наверное. Маншӑн Ладога кӳлли чи илемлисенчен пӗри. Балти тинӗсӗ вара хӑйӗн пысӑкӑшӗпе тӗлӗнтерет. Естественно, страшно. Паллах, хӑратать, пурте хӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Балтикӑра пулсассӑн ҫырансем курӑнмаҫҫӗ, хумӗсем те тем ҫӳллӗш. Ҫиле хирӗҫ те пӑхма ҫук. Паллах, ытти ҫынсен евӗрех юн вӗриленсе каять. Ҫивӗч тӑнлӑ та вӑйлӑ спортсмен ҫак ҫӗнтерӳпе чарӑнса тӑмӗ. Алексей Шлямин малалла та ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.